Wel, Cymraeg, croeso at syniad newydd a vlog newydd. Camera, Crwydro a Mwydro, sef be dwi'n tueddu wneud ar dy Merchar. So, dyn ni allan o gwmpas chwaral Morlais heddiw, uwch ben Morth o Tydfil, ar y ffordd i Pont Sticyll. Mae'r camera wedi bod allan. Dwi wedi bod yn crwydro o gwmpas efo'r eira ar y llawr. Dwi wedi bod yn mwydro am rai o'r lluniau dwi wedi bod yn cymeryd, a mi fyddai'n rhoi hynna i gyd mewn i'r vlog yma. Camera, crwydro a mwydro. Off ni. Wel, pam gwneud hyn? Wel, i mi, mae'n ffordd o rhannu ffotagraffi. Dwi'n hoffi wneud hynny, mae'n gweld o'n lles i mi, bod allan yn awyr iach. Ond hefyd, mae'n rhyw is amcan i mi defnyddio Cymraeg. Dyna beth i pwrpas o sianel yma. Tynnu lluniau, mwydro amdan lluniau, ac i mi defnyddio dipyn bach o Gymraeg, fydd yn peth weddol dda dyddi yma. So mae rhan fwyaf lluniau am fod o gwmpas Cymru, wedi de Cymru oherwydd dwi'n byw yn Merthyr, so dyna fe llefydd lot o'r lluniau, ond am i draw i Brannau Brycheiniog a lawr i'r gwyr, lawr i'r afordir, y Morgannwg. Digon o dewis o gwmpas yma. Felly, dwi fan treulio rhyw 10 munud, chwarter awr o gwmpas y pwll yma rwan. Edrych am patryma, edrych am rhywbeth felly fydd yn gwneud rhyw modern art, fine art ag ati. Ond yna di'r syniad am rhyw chwarter awr, siapia, rhew, gola, gan i weld beth yn digwydd. Vlogio ydy un ffordd o defnyddio'r Cymraeg mewn ffordd mae lot o bobl yn gwneud. Mae lot o bobl yn mynd ar y YouTubes yma i edrych ar y fideos a edrych ar lluniau. So dyma cyfraniad bach, a cyfraniad bach yn y iaith Cymraeg wrth i mi codi camera, crwydro a mwydro. Ac oherwydd yr eira a'r rhew, mae yna patra yma hefyd. Ac os fedra i mynd i fewn yn dyn, a dal rhai o'r patra yma yn y rhew. Wel, mae'n weddol gynnar, ond bosib bod ni'n gael llun y diwrnod yn barod. Dyma ni yn chwaral Morlais ac yn edrych tuag at chwaral Feinor yn y pen draw. Ac mae yna goeden ar ochr y chwaral, a mae'r haul i fyny. Gawn ni weld pa fath o llun gawn ni yn fyma. Wel, dyna fo. Cymwla dros ni rwan. Ar y ffordd adra i Merthyr. Ac beth arall i ddeud am y vlog? Wel, nid vlog am ffotograffi proffesiynol di hwn. Dwi'n mynd wneud y stwff technegol. Nid lle, mae y lluniau perffaith chwaith. Lle i mynd allan, mwynhau awyr iach Cymru, cymryd lluniau, ac hynny ar lles pawb. Ac ar ben hynny, defnyddio dipyn bach Cymraeg gobeithio. So, camera, crwydro a mwydro. Na i weld chi tro nesaf.